Somme 16. C'est un cantique David. Protégez mon Dieu, parce que c'est beaucoup de m'a cherché protection. Moi dis Seigneur, c'est où qui seul mettre moi. C'est ou même qui tout moi, pas qui passer ou. Tout plaisir c'est pour toujours là avec moun k'ap servi Seigneur dans pays. Moun k'ap courir derrière tout l'autre bon Dieu yo, c'est travail a chercher bay tête yo. Moi pas mêler dans offrande bête y a fait. Moi pas jamais nommer non bon Dieu ça yo. Seigneur, c'est ou même qui tout bien moi. C'est ou qui bon tout ça mérité. La vie nan meon. A la yon bel héritage qui vient pour moi. A la content pour portion pam lan. M'a fait louange Seigneur parce que li bon bon conseil. Même la nuit, conscience me dit ça pour me faire. Moi toujours mette Seigneur d'évangile parce que li toujours bon côté. Rien pas ka brandem. C'est peut-être ça qu'elle content en pile. Moi senti c'est tout temps moi t'a chanté. Attaque moi m'a posé à confiance dans mon Dieu. Parce que ou pas quitter mon côté moyo yéya. Ou pas permettre moun k'ap servi ou la pourri en bataille. Ou a fait me connaître chimé qui bail la vie. Parce que ou la avem, moi pas manquer content. Bon côté ou Seigneur, c'est un plaisir qui peut jamais finir.